Дуьнен чу бер далар Ӏаламат кхаъца тӀеоьцуш хилла муьлххачу а доьзалехь. Иштта нохчашна юкъахь цу хьокъехь дукха хаза Ӏадаташ а, даздарш а цхьаьна хилла. Керла доьзалхо вар и башха совгӀат ду, Дала цу цӀенна луш. Массо а хӀума леррина долуш болчу вайн къаноша беран аганаш диллар а хилла маьӀне. Цара юьхьар лаьцнарг дара аганчохь лелийначу беран куртиге, гома-чӀома а доцуш, талла санна нисса букъ, куьг, ког долуш хаза хилар. Вайн къоман куьцехь хилла а дац олу бакъаш цӀе дойла лелар. Ткъа кхин цхьа бахьана а ду цу хиламан. Цу кепара аганчохь Ӏамийна беран а, юкъаралла а, доьзала а низам ларо хууш хилла. Тахана шуна дӀадовзийта лерина ду ага муха до, цу чу буьллу гӀирс муха хуьлу. Иштта аган низам а. Дукха хан ю суьйра коьртера Хататаева Хедас аган гӀирс тоьга а, цунах шен рицкъан бахьанаш леладо а. И йолчу кхечира тхо, хила ма-езза агӀо шуна дӀахьехийтархьама. Юкъараллехь шен цхьа хан ю олий билгалйоккху беран аган чудуьллу хан. Ткъа и хӀун хан ю, аьлла, хаттар дира ас Хеде. БорхӀ де буьйса даьлча а дуьллу, цӀа ма далийнехь а дуьллу. Бер дуьххьара чудуьллучу хенахь, хӀинца вай больнице даладо цӀа, цӀа далуш а, оцу буха а диллина, цӀонга охьадожжалц дуьтий дуьллу цхьаболчара. А вуьш цхьаболчара сразу чудуьллуш хуьлу. А хьалха дуьйна бер сразу чудуьллуш ду-кх аган чу, хӀунда, Ӏамийта дуй, привыкнуть дайта. Оцу беран шена мел дика ду аьлла хета хьуна аган чу диллар, аган чохь? Аган чохь диллар, аганахь беро садоӀу, дегӀо садоӀу, а метта охьадиллина бер хьан мича хенахь я чудужар и, я лаздора охьадоьжуш. Настарш садоӀу, бер уьди настарш луш хуьлу-кх буьйсанна. А аган чу дуьллуш долу берана цхьа а цхьа помеха ца хуьлу-кх оцу хӀуманна. И къойлана дӀадехкар цуьнан дегӀе садаӀийта къовлуш ду-кх дӀа. Ша чӀогӀа дӀадехка олу-кх хӀокху бераш соьга шаьш аган чу дохкучу хенахь, даиманна. Меттах ма хьайнехь, и кохка меттах а долий, бер охьа а ма дужий аган чу цӀа. Хьалха заман чохь аган гӀожа тӀе соска меттана дума уллур олий дуьйцура баккхийчу зударша. Иштта шина шарахь бер аганахь далош хилла олий. Хедас ма-аллара, бер цу чохь долушшехь, мотт Ӏемина меттигаш дуккха а ю. Боккъала а хила хӀума ду олий дуьйцура и дийцинчо. Цхьа стаг хилла бах лулахошка вахана. Мохь тоьхча дуьхьал цхьа а вист ца хилла, чу вахана и тӀаккха. Аган чохь долуш бер дайна цунна. Цо аьлла бах чу веанчуьнга: «Ваша, со пена улле хила вехьа, тахка гур вара со», – аьлла. Чу веанчу хьешо ага пена улло хилийна, пена тӀе куьг тухуш, шен ага техкийна олура беро. Иштта пхи шо кхаччалц бер техкийна масалш таханалц а ду вайна юкъахь. Вай хӀокху чуьра бераш хьалхара шиъ-м дукха ца Ӏиллина, тӀаьхьара шиъ ши шо ах шо кхаччалц аган чохь Ӏийна ду. Ша кохка хьан достий, охьадуссуш? Ша охьадуссуш хилла, бер хьалха аган чохь хабар дуьйцуш хилла нах цец а болуш. Аган чохь дижина бер ду, ларде аьлла чоь болчу, бер дистхилча нах цец а болуш. Дала гечдойла, Шуьйтара дадара вуьйцура цхьа воккха саг. Иракъе цхьа бахана хилла цаьрга чу. Чу бахча, меллаша хабар дуьйцуш хилла бо, кӀант йоӀ шаьшшинна Иракъаш. Аш шина чӀогӀа дийца мегар ду шуна, суна шадерг хезаш ду шуна аьлла боху, олий дуьйцура-кх цара, и жимолуш дуьйцу, аган чохь луьйш вара олий, и воккха саг. Тахана а гӀелдалаза ду аган гӀуллакх вай къоман юкъахь. Ага лоруш ду, дезаш ду, цуьнан сий деш ду. Кхечу махкахь бехаш болу вай бахархоша дӀасабоьлхучаьрга а цӀера ага даийтина дукха меттигаш зийна. Цо билгалдо беран и тара, бер цу чохь унах цӀена хилар. Аганаш вай дӀабаханчара хоьттуш, спрос ю, аганаш ца дахьа хьо яхча бохуш. ХӀинца и аганаш а эцна, иштта дуьхьал даьхьна, аганаш дӀадахьийтира тхан вашас цунна цига. Хьалха а даьхьна доьхкина хилла цо. ХӀинца аганаш хоьттуш бу шега аьлла, иштта аганаш дӀадаьхьна цо. Нохчий, хӀаъ. Вуьштан базарахь ас за границей дӀахьош аганаш дуккха яра. Франци, Германи, Голланди, даже Америке а даьхьна соьгара ага. ХӀаъ, иштта постель еса дӀайохьуьйтура ас, шайна шаьш цигахь хӀума чуйилар ю олий. Шайн хӀума дуй, вай нохчий шайн Ӏадат хӀума ца дитархьама, и шайн хӀума дезар, бер дика хетар оцу чохь, дика Ӏуьллуш хетар, цигахь-м Ӏедалх лечкъа а лечкъаш лелочух тера ду цара и ага. Цара бер хьийзадо, аган чу доьхна бер хьийзадо аьлча, лечкъа а деш лелочух тера ду-кх цара. Шайна иштта хала лелош доллушехь, дӀа лаьа-кх царна и ага. Оха шимма къамел дечу юкъана дукха техкийна тхойшин жима къонах набахетта дӀатий. Гуш ду-кх вайна, беран мел тайна бу цу кепара мотт. И чохь волу ага юьстах а теттина, шуна хӀинца дӀадовзийтур ду оха хьалхий, тӀаьхьий лоьруш хила ма-еззара йолу аган бакъо. Вайна хеташ аган бакъо а, аган хила ма-еззара болу гӀирс а гойтуш хӀун дерх вайна? Ткъа уггар хьалха. Уггар хьалха хӀара ча-гоь ю, деса аган чу. ХӀара ча чудиллинчул тӀаьхьа хӀара гоь нисйина, хаза охьатаӀийна хӀара нисйина гоь ю, ча жимма кӀаддеш. ТӀаккха хӀара гоь охьаюьллу аган чу. ХӀара къаьстина, хӀара ча диллар. ХӀара ча диллар билгало бер букъ сурт нийса хуьлу, букъ даьӀахк нийса Ӏуьллу, нийса лаьтта, доккха хилча беран даьӀахк нийса хуьлу олий, дуьллуш ду-кх вай хьалха дуьйна схьаьрча, хьацар ца долу, декъа лаьтта бер олий. Букъана чӀогӀа дика ду олий. Мох кхетийла ю хӀокхуьнан. Мича хенахь а хьайна хӀара тӀумделла аьлла хетачу хенахь, самса а даьккхина, ахь малхе даьккхича хьайна, ша ма-дарра хуьлу ча, цхьа хӀума хуьлуш дац. ХӀара годами а лаьтташ хуьлу, цхьа хӀума хила йиш йолуш дац. Ча дуй и, беран дика ду-кх и ча дуй. Юха оцу тӀе хӀара гӀайба буьллу, наха бамба а буьллу кху чу, шена луъург юьллу, том ца хилча хьайна. ХӀара тӀехь ча-гоь тӀехь дуй хаийта бер дуй и. Просто бер ховха долу дела, цунна цхьа жимма кӀадонна. ХӀара гӀайба буьллу иштта. ТӀерах хилча, хьацар долу олу хӀара, оха хӀара синтепон юьллуш, беран дика ду, ас массо берана а хӀара лелийна ас. Хьалха бамба буьллура, ткъа массара а хьацар долу олура кху тӀе. ТӀаккха хӀара оцу ча тӀехь том а ца юьллуш, хӀара ютӀа йиллича хьайна, хьацар ца долуш дика хуьлу хӀокху чохь. Юха цу тӀе шаршу юьллу хьан, шена луъург. Шен гӀирсаш шена луъург тӀе юьллу кху тӀе. Чу яхийти вай шен ага долуш санна. Иштта тӀе хӀара шаршу ду вай. ХӀара шаршу ду. ХӀара куц йина хаза хила йиш ю. Гуш ма-хиллара, массо а агӀо леррина хилийта хьоьжуш хилла вайн наной, шайн йолчух таро еш. Дешна лоьрийн Ӏилма ца хиллехь а, шаьш шайна кхетош хилла ортопедин бакъонаш. ХӀара жима гӀайба цхьаболчара юккъе иштта кечйой, дӀа а тоьгий, хӀара юкъ еса а йолуш, коьрте гӀайбан буьллу, делахь хьалха буьллуш бацара, хӀинца билболийна-кх зударша и гӀайба. Ворта нийса Ӏуьллий, корта агӀор хуьлий, корта агӀор, цхьана агӀор хила йиш йолуш бац, чудуьллучу хенахь бер жима иштта хьа а таӀайой, чудуьллуш хуьлу. ХӀара корта ца кечбайта хеда, даим бух хӀума юллий. ХӀа, иштта, хӀа, хӀинца цунах и гӀайбаш иштта долийна. Хьалха чудуьллучу хенахь вай иштта хӀума таӀайой юьллура. ХӀара аган тӀетосуш ерг ю. Иштта. Иштта. Хьатосург ю шуна хӀара, тӀехула гой? Шен бере хьажа, бере, хӀа. Цхьацца забаре кечъеш шайна хӀинца оцу тӀехь ерг муха ю? Иштта кечъеш, хӀара аьхкенан заманчохь. ХӀа. Ю, берана и чекх са гучул олий, иштта еш ю. ХӀинца хӀара а чохь тӀе шаршу а тосуш лелош ю иза. Юха хӀара кохкарш ду. Кохкарш хьайн луучух тега йиш йолуш ду, хьайн чӀогӀаллин, цхьа жимма чӀогӀачух. Тоькара а кӀади, хӀа. Ю, хӀокху кохкар, когашкийн кохкар дӀадоьхкучу хенахь, хӀокху когаш тӀе буьллу хӀара гӀайбар, цуьнгара чӀогӀа хьовзийча, и голаш ю, уьш цуьнан ницкъ ца байта, оцу голашна лаз ца яйта олий, тӀебуьллуш бу хӀара гӀайба. ХӀара чу ца дижийта, хӀа, кохкар чу ца дижа. И кохкарш дӀадоьхкуш, тӀийригаш хила езаш ю, и тӀийригаш царний дӀадоьхку и кохкар дуй и. Иштта, хӀара гӀирс бу-кх ша бега. Шуна ма-гарра, баш, дӀогара цхьа. Хала хӀума дац, лело атта а ду, доступно хӀума ду-кх хӀара. Ду. Шен чохь а дӀогара Ӏалелай дацахь, таро аьтту бацахь, шен чохь йолчух дан аьтту болуш. Делахь ду-кх, Дала мукъ лахь. Цигара девлча, Хьалха-Мартан тӀе Хедин ваша Хататаев Юсуп волче дахара тхо. Аганаш дер тӀехь хаарч ву и. Кхара шаьш дуьйцу, шайн дена тӀера схьаду олий говзалла доьзалехь яржар. Йижарша аган гӀирс тоьгу, ткъа вежарша аганаш до. Хьанал рицкъийца хене бовлуш бу хӀорш. Шайн бехктечу куьйгаш дечу аганаш чохь вай къоман доьзалш техкабойтуш. ХӀара болх-м аса хьаэцара тхан дегара дуьйна схьа схьадогӀуш ду. Тхан да ша Сибрехь волуш дуьйна схьа, хьалха йоӀанчаш каффина, иштта цхьа цомгаш хилар шаьш олура. Ага диниг. Ша дуьххьара ша дира олура-кх цо ага шена дагадогӀу, ша ага динарг ша ву. Хала дара, атта дара дан аьлча. ХӀинца санна условиш яцара. Ага дар хала муха ца хуьлура боху цо, я дечиг ца хуьлура, я вайн болх бан материал ца хуьлура. Делахь ша Ӏиттавала везаш хуьлу бахара-кх цо. Иштта ага хала аьтта цхьаъ деш а дора шаьш боху тӀаккха цунах. Цу хенахь хилла соьмаш, кхо сом лора цунах, иштта кхо сом делча, шайн чохь яа-мала, доьзал амал бан безаш иштта. Тоьара шен бахара цо, юккъара дӀа тоьаш. ТӀаккха кхин а дуьйладелча, оха иштта жим-жим хьаоьцуш, ага дина, юккъе маьнга бина, иштта хьадолийна ду-кх уьш. Уггар хьалха ага дан волуш хенахь болх бан материал хила езаш ю-кх. ХӀинца ас лелош ерг хӀара материал ю, хӀара хадийна кечйина ю-кх сан йохаллехь. Кху тӀехь чекхъяьхна, хӀокху станок тӀехь вай ма-гарра, хӀокху тӀехь чекхйоккхуш лело езаш ю-кх хӀара. ХӀокху тӀехь чекх а яккха езара, цунах хьаяьккхина деталь хӀара ю. ХӀокху чекхъяьккхинчул тӀаьхьа хӀокху тӀехь шаьррус чекхвала везаш ву, иштта еа агӀо шаьррус чекхвала везаш ву. ХӀорш вовшах ву, хьан цхьана агана хӀорш йиъ еза. Ахарахь шиъ яккхало соьга. ХӀокху цхьана дечигах, шоралла хьаьжжа. Цу балхана лело атта баган дечиг ю олу Юсупа. Екъо ма-еззара якъийнарг. Вайна хууш ду адаман мел дарбане ю баган хьун а, цунах йоккху дечиг а. Ткъа иза а, важа а лоьраш хилчи, ца кхоьруш берийн могушаллина хьажо дахь вай. ХӀорш хӀинца ас ма-бахара, хӀокху тӀехь чекхъяьхна йоьча, хӀокху тӀехь шаьра а йина, еа агӀо хӀокху шаьрро езаш ю-кх хӀара, хӀинца дечиг вайн ма-гарра шаьрйина ю-кх ас хӀокху хӀоттана тӀехь яьккхина. Цул тӀаьхьа угольникаш царна сан размераш, сизнаш хьакха дезаш ю хӀорш. Иштта шаьрга чекхъяла езаш ю-кх, хӀорш мас яьккхинехь царна и сизнаш хьокхуш. Йиъ йиллина, шиш кхокх охьа а юьйш царна иштта и сизнаш хьокхуш. И сизнаш хьаькхначул тӀаьхьа болх хьол дегӀа боху сан царна тӀе. Юха цу тӀехь болх хуьлу-кх сан юха бан безарг. Кху тӀехь хьадеанчул тӀаьхьа хӀокху ас и сизнаш ас эццахь гайтара шуна. ХӀокху тӀехь сизнаш хьаькхна ваьллачул тӀаьхьа, хӀокху шух сложить а йой, тӀаккха хьол дегӀа вала везаш хуьлу-кх сан хӀинца. Хьол тӀехь бан безаш хуьлу кхидӀа болу болх. Ага аьхна хиларал совнах, куьцех дан гӀерташ къахьоьгу Юсуп, шен-шен раж лоьруш, пхьалгӀи чохь воллу дийно сарралц. ХӀинцара ас хьаяьхна хӀара деталь, хӀокху тӀе воьллина ю-кх сан, по центру дехьа-сехьа нисса а йой, хӀокху тӀе а юлли. ХӀокхуьнан барамехь хӀинца узораш ян езаш ю-кх сан кху тӀехь дерг. ХӀара хӀокху тӀехь чекхъяла езаш ю. ХӀара сан узор хир ю-кх кхузигахь. Дукха тӀехь сиха ван йиш яц, сиха веча хӀара таса а лой хӀокхо. Йо, йо. Иштта хӀара узор хуьлу-кх цунах хӀинца. Цхьа агӀо йи-кх ас иштта. ХӀинца цу тӀехь чекхъяьккхина яьлча хӀара деталь. ХӀара Ӏуьргаш даха дезаш ду, хӀокху тӀехь даха дезаш ду хӀара. ХӀара хьалатера барам а хӀокху тӀехь бу. ХӀокху тӀехь даха дезаш ду хӀара Ӏуьргаш. ХӀорш сан даьхна кийча ю, делахь порядок гойтуш ву со хӀокхунна, хӀокху тӀехь иштта догӀуш. ДӀаса хӀокху хӀорш даха дезаш ду. ХӀорш шиъ доккхуш, жимма приподнять а йой, цу тӀехь догӀуш ду хӀорш шиъ. Ткъа хӀокху тӀе боху сан чекхбелла-кх хӀинца хӀокху тӀехь бехк. Ткъа хӀинца хьол переход ян еза сан, цу тӀехь иштта хӀара хӀумаш яха езаш ву. ХӀокху тайпа аганаш вай къоман хилла ца Ӏара, ерриге а Къилбаседа Кавказан къаьмнашлахь шайн башхалле хьаьжжина куьцехь хилла уьш. Цу заманан зударий йоккха хан къинхьегаман гурашкахь йоккхуш хиларо, хӀинца санна паргӀатонаш ца лора. ХӀусам мел готта хиларх чутарлойла а долуш хилла цу заманан аганаш, хӀинцалернаш санна лекха а доцуш. Цо берийн нанна мелла а паргӀато йоккхуш хилла, шен гихь кхаш тӀе и аганаш дӀадахьа а, эрна арахь бер дузо а. ХӀинца хӀокху тӀехь болу хӀара барам а хӀокху тӀехь чекхйоккхуш ю кхайс, хӀокху тӀехь. Цу агӀор, хӀокху агӀор. ХӀинца ма-гарра хӀара, хӀара хӀокху тӀехь йина ю. И дӀаяйа-кх вай. Цул тӀаьхьа дерг ду-кх хӀокхузахь дан дезаш сайн ца. ГӀовгӀаш тасар дерг хуьлу. ХӀара запчасть ю. Иштта чу а юьллий. Иштта гӀовгӀаш тесна порядок хуьлу цуьнан. ХӀара общий гӀовгӀаш тесна даьлча, хӀара санна дӀахӀотта дезаш ю, хӀара. ТӀаккха хӀара тӀе йолла деза кхунна. ТӀаккха юккъе ваьлла со хӀара вовшах тесна. Итоге тӀаьхьа дин даьлча, цунах хила дезаш долу ага хӀара ду-кх сан. Ва ша ага вовшах тесна аьлча, формаш иштта хуьлу-кх сан окхара. ХӀара йолуш, йоцуш а, хӀара основной цхьатерра йолуш хуьлу, кхин форма йолуш а нисло, иштта цхьацца мо иштта де, вуьшта де аьлча, куьцан кхечу а дан дезаш нислуш хуьлу. Дукхахьолахь форма иштта йо-кх ас. ХӀара а йина ас, дуьххьара йина ю хӀинца хӀара форма. ХӀара деша стаг валахь. Деша стаг ца валахь, дешачунна дӀаделла. ХӀара и санна ага ду, хӀара цхьатерра ду хӀара шиъ. Просто тӀехьа форма цхьа разный хийцам болуш ю-кх. Кхунах квадратный ага олу, а цунах хоз болу ага олу. Вай хьалха дуьйна схьа даима деш хилла хьадогӀу ага, хӀокхуьнан порядок яра-кх иза. ХӀорш тӀаьхьа-тӀаьхьа юкъадаьхна ду. Иштта гӀуллакхара болх вай бинарг. Карарчу хено шен мода схьайоь. Техкаш, тока тӀехь, хьалауллуш, екъав, дукха тайпанаш ду билгалдолуш вайна. Ткъа бакъдолу нохчийн аган цхьа кеп хилла, хӀозбала ага. Тахана а яза ю и кеп. Цкъачунна чӀагӀдина дацахь а, куьйга дӀа а лаьцна Юсупа гайтира вайна ага чаккхенехь муха хуьлу. ХӀинца вовшах тесна вай ма-гарра, кийча ага хуьлу-кх хӀара иштта дӀахӀоттича. Хьо дӀалаьцна дора иштта, гайтархьама иштта. Вовшах тесна сел ага иштта хуьлу-кх хӀара иштта тахта йиш йолуш. Аша балташ тӀехь собрать деш ду. ХӀара-м хаза деха ага ма ду. ХӀара даьхна ду, хӀара даха де, иштта деха ага дезара, бер доккха хилира. Цундела удлинить дина ду хӀара 15 сантиметр лахара. ХӀинца хӀокху тайпа ага дийр мел хан езар ю, Юсуп? Цхьа де даккха деза лахара. Цхьа де. Цхьа де даккха дезар ду. ХӀунда аьлча шайга яккха езаш ю со. Эса хьума шайга чекхъяккха еза, хьуьйла тӀе ваьза веза хӀорш. Операцеш дукха хуьлу кху кхана тӀехь. КӀад доккху хӀара юха. ХӀуманна тӀалам болчара Мартанчуьра Эльсунхаева езман санна Ӏалашдой дуьту. Иштта ду 48 шо долу ага. Дукха бераш техкийна цу чохь, ткъа хӀинца а техкош ду. ХӀара ага с 59-го года дина ду, тхан дас дина ду хӀара. Тхан вешин, жимахволу вешин. Тхан жимахволу ваша, йиша оха чу чекхдаьлла. Церан тӀаьхьенаш чекхъевлла. ХӀара тхан нанас беран бӀаьрг ца хилийта оьллина турс дечиг ю. ХӀокхуьнан тахкар а кӀеда ду, хӀинца санна доцуш, цхьа детталуш доцуш. Лекха а дац, хьалха хӀинцалера аганаш санна, хаза лохо а, дегӀан аьхна а долуш дина ду-кх хӀара тхан дас. ХӀинца 60 шо кхочуш долу дина. Кхин 60 шарахь а лелар ду аьлла хета суна. Вон ага а дац, унахцӀена ага а ду, беран аьхна ага а ду. Беран дуьххьара аганаш дилларх ехна дукха гайтаман кийсакаш ю вайна, цхьацца нохчийн гӀиллакхан агӀо лоьруш. Царех цхьаъ марнана шен несана дечу хьехаршца хӀоттийна ю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хеда, айхьа кӀант аган чу виллачу хенахь, хаза бисмилла ала, аьтту агар чу вилла. Аган чохь лелийна бер букъ сурт нийса хуьлун, ког куьг нийса хуьлун, довха а Ӏуьллун, са а ца гатдеш, хьайн гӀуллакхана паргӀат а хир ю хьо, охьадожийна а ца кхуьуш. Орхаш кха тӀехь асар дечу хенахь, хаза цига дӀа а хьош, ӀиндагӀе ага дӀа а хӀоттош, бер тидам а беш, асарш дора. Аган йиш олий нохчийн фольклорехь къастийна жанр ю. Нана шен бер дижош локхуш хилла и. ХӀора ненан шен-шен кеп, ткъа маьӀна цхьаъ хилла. Халкъана а, махкана а муьтӀахь волуш кхуьийла лаьрца. Техкийна ага сий деш, ца хилийта кхача хьарам. Кхин алахь сан жима къонах, дика кӀант ву олуш наха. Соьлжа-ГӀалара нохчийн кхоллараллин цӀийнан белхалой хаддаза къахьоьгуш бу ярташкахула буьйла а белла, вай къаношкара цхьацца чира хӀуманаш дӀа а яздеш. Царех цхьаъ Ахмадова Мата ю. Аганахь бер кхиорах лаьцна дӀаяздина дукха дика материалаш ю цуьнан. Хьалхе, тӀаьхье и тайпа белхаш зорбане буьйлуш бу, эца хуучун шегахь шорта пайда а болуш. Вай тӀекхуьу чӀуьйра кегийрхоша, хӀара вай хьалха дайша лелийна хӀума диц ца далуьйтуш, иштта карладохуш, хӀора ярташка, хӀо вай республикехь массо а юрт тхо дагӀаза яц, сан хӀора ярташкахь боху санна, хила а хилла, довза а девза тхо, иштта вай шира хӀумаш хьагулдеш, баккхийчу нахера хьалха хилларш, лелларш хьаязъеш, алар, кицанаш, дуккха а иштта, бер муха кхиадора хьалха, церан гӀиллакхех лаьцна, и массо а хӀума хьаязъеш болх беш ду тхо. И бер дуьнен чу даьлча, ден-нана яцахь, ненан-нанас, ненан-нана яцахь, ненан йиша, ден йиша, цара оьцу, и ага оьцу бара оцу беран. Цхьамма оьцуш ду бара, и дас-нанас ца оьцуша, воккхачо. ТӀаккха и бер ворхӀалгӀачу дийнахь аганчу дуьллу бара, лийча а дой. И аганчу дуьллучу хенахь дика наб кхеташ верг, ийманехь верг, иштта хоржий, цуьнга дуьллуьйтуш хилла, дукхахьолехь йоӀе дуьллуьйтуш хилла и бер аганчу. ТӀаккха и аган гӀирс валтий деш хилла, и чанах душ хилла и гоь. Юха цу юккъе иштта жима лахо Ӏуьрг доккхий цу чу, банка хӀоттош хилла цара, я кхийра хуьлуш хилла, и вуьшта тӀаьхьо хен ангали хуьлуш хилла и банка. ТӀаккха даьӀахк якъа йой устагӀа голи лакхара, цунна Ӏуьрг доккхий, цунах сип деш хилла цара. ТӀаккха шинне агӀо гӀайбийна, клеёнка тӀе а юьллуш, ши гӀайба беш хилла, цу тӀе пелёнка юьллуш хилла, хӀинца санна пелёнкаш хьерчош ца хилла, я кхидерг хуьлуш ца хилла. ТӀаккха дийно сарралц и бер декъах лаьтташ хилла церан. Иштта шиъ кохка а доьхкуш, хӀинца вай ма-хиллара кхин цуьнан разница ца хилла, ког, куьг нийса хилийта дуьллу бара и бер аганчу. Дукхахьолахь нисса наггахь бен хьа ца доккхуш, цу чохь дуьту бара и. Хьалха заманахь беран луъ-луъурш леладойтуш кхиош ца хилла доьзал. Буьйсанна и делхьа, и хӀун бахьанца доьлху хьожура. Я меца ду те, я хьогах ду те олий, терго йой бен, схьа ца доккхура аганчуьра. Зударий Ӏуьйре гӀовттий даьхни гӀуллакхана арабовла безаро а, жимма кохк малдой, беран куьйгаш хьала а дохий, садекъа долуьйтура. Амма юха а аганчохь дуьтура. Карахь лелийна бер гӀелло олий. Иштта холчахь лелийна доьзал шайн ненан бӀаьрхьоже кхуьуш хилла. Кхоччуш ойла хӀума ду и. Лаьара-кх вешан хьекъалечу наноша лелийначу бустамашца и доьзалш тӀаьхьечу тӀаьхьено лелабойла. Дала ийманехь тӀаьхье техко пурба лойла вай нохчийн аганчохь, вешан къоман доьза дара а ма лойла.